No be small matter, my beautiful people. Every day, new updates go drop o. Ha, my people. But trust me, na the real one, na the real gist I go dey carry dey come give una, my people. Before we carry matter dey go, make I hail una small. Good morning, good afternoon, and good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, please do click on the subscribe button. Do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through Facebook, please do click on the follow button to support my page here on Facebook. It also help you to get notified once I post my videos, my beautiful people. Okay, my beautiful people, on today's trending gist, so na like this we dey for Instagram this morning. Yul Edochie come carry im business come drop for her leg, my people. Say make people see the new thing wey im dey do. Ha! As im drop am, come see reactions. My people, no be small matter. And according to wetin im write o, for wetin dem dey do presently, for those of una wey don't know, Yul Edochie and Juju Austin say they no dey live for Enugu State anymore. Say they don wash their Pilate hand comot for Enugu, comot for anything wey concern Enugu at all at all. Say they no dey again. Say presently wetin dey trend for their life now na Abuja o. And una don hear say Yul Edochie don turn himself o to politician, my people. So as matter come be like this, last week e get wetin happen. Before we carry matter dey go, make I just show una this thing, because all these things go still connect. Yul Edochie post this video. Na video be this. I just screenshotted a lot of a picture from this particular video wey Yul Edochie posted. And according to am, e say they don give am office for Abuja. And as people come see the office o, see as the office dey, they come dey ask am say whether this place na classroom, say which kind office be this. But na later, later, later o, we come dey hear say wetin carry Yul go Abuja no be wetin im dey see right now. Say wetin im dey expect or wetin im expect from that Abuja no be wetin im dey see, my people. So this morning, as he come post that particular picture wey he come dey tell people say he don start business, a lot of people come begin dey react. Na that I come connect wetin I don already hear concerning the way wey Emma and Juju Austin dey for Abuja, my people. With wetin he don already post this morning and with wetin I don already hear, that is to tell una say right now, say Odogwu don start afresh o. Say nothing, nothing dey again anymore. Say na like this, he wan begin dey hustle. Na like this, my people. But as he drop that business, people come begin dey talk plenty, plenty things. Dey tell am plenty, plenty things. So una know say they say person wey go bush go carry wood wey ant full inside, say e don invite lizard. Say anything wey Yul Edochie drop for social media, na like this people go come dey tell am wetin e don already do May Edochie, my people. So for that business, na he use him hand type o, na he use him hand dey tell people say right now, say they no dey do anything again o, apart from that particular thing wey he don already post for social media. Una don already hear say Yul Edochie no dey get job again for movie industry, because this man wey dey for the right hand of the screen o, na like this he come out last month begin dey tell us the situation wey dey for Yul Edochie life right now. Say una know say for movie industry, people dey like to invest their money for face wey go sell. Yes, so if you be celebrity and your face dey sell for poster, when person see your face like this, he go like watch the movie. Na like this movie industry dey, my people. But since the day, my people, wey Yul Edochie come out, carry Juju Austin come drop with him pikin, dey tell us say he don born pikin o, and na him second wife be this. Since that day, na so him life change, my beautiful people. So today, today, he come post this one give us. And believe me, something wey still dey cry that time don already dey cry again o. Yes, so something wey cry that time wey he leave May Edochie don already start again dey cry for this him new business, because wetin people dey drop there, na that time go know say Nigeria, they no dey forget at all at all o. Say for this matter of May and Yul Edochie, say some people don tie their gele and wrapper, dey go owambe for this matter. They say this matter, they go see am to the very end o. Say Yul Edochie no go get peace at all at all, my people. So based on wetin people dey react for this particular business, that time I come know say this one go hard o. Say e go hard. Yeye gidi go, e go hard o, my people. Say this one, say Yul Edochie go need another anointing oil to break this yoke, my people. So make we see as people come begin dey react, dey react o, for wetin Yul Edochie draw for him latest business for his Instagram o. But before that, make we see as he take introduce and give people before we carry matter dey go, my people. Make we see am. If you dey look for the screen right now, na like this Yul Edochie carry him business o come social media begin dey advertise, my people. And for wetin he write here, he say, "To the glory of God Almighty, we announce our company, Isimili Global Limited. We do contracts, supplies, real estate, we buy and sell houses, lands, property, and we develop lands as well. We have properties in Abuja, Lagos, and United States of America, with head office in Abuja, Nigeria." My people, no be small matter. So call on us today, engage our services, and you will surely experience excellence at its peak. So he can also drop a number o, come write "To the glory of God," my people. So believe me, the online in-laws, the online in-laws o, come carry their microscope like this, begin dey survey, my people, no be small matter o. Dey survey everything wey Yul Edochie write o. Ha! As dey survey am, na like that dey come begin dey drag am like I pass my neighbor wey knock engine. Dey come still dey ask am plenty plenty question o, which I go carry like this come give una. But people come also dey concerned. Their major concern be say on how Yul Edochie write o, say they dey also do business of house for America. So they come still dey ask dem say people wey never travel America before, say how they go come get a connection or how they go take buy the house for America. Na wetin be major concern for wetin im write, my people. So before we carry matter dey go, make I show una as people take write am. Say na people write am, plenty plenty people write am, dey ask dem question because maybe they still wan patronize dem join o. So make we see as they take react, my people. So looking at the screen right now, this one says, "Judy never buy even hut, but she get properties down to United States. Make una rest. Make success dey pepper una. Una just dey try meet up. Make una be as if e hard una pass," my people. So this na one of the major concern people dey throw for Juju Austin and Yul Edochie latest business o, my people. So e get one popular blogger, even as I dey do this work o, e drop the one wey people still talk, and na still the same line of no trust. People no trust them at all at all for the latest thing wey they don already dey talk o concerning getting a house in America. Make I show una before we carry matter dey go. So if you dey look for the screen right now, na this particular blogger take title im own o, with this same line, the way people dey take get concern for this latest introduced business, you can pause it and read it through. Na still the same thing, my people. So I just want to tell una say that wetin people dey more concerned of. And if you go for this popular blogger own, lots of people don already react o for this latest news, my people. So everybody come dey also dey talk say e be like say na because of this May Edochie business o. Una know say May Edochie start her business and she introduce and give to the whole world. And a lot of people also promise say they go dey patronize her. And the thing come dey carry dey go places o, better better places, my people. So people also dey feel say that because of this May Edochie business wey don already dey go global, na why Yul Edochie and Juju Austin don also start their own. So as I tell una say different reaction dey for that particular post. Although say some people also congratulate them, wey dey follow them, congratulate them. But na more of people being concerned. So for this person wey dey for up, he say him name na Amina Naomi. Aminat Naomi, he say, "Someone that can't manage a home want to manage a business home and abroad. Dey play." So this other person come also write to say, "Stop competing with May, your ex-wife. Her glory pass, her shoe shine, her face show. You won't know the value of what you have until you lose it." My people. So na like this, this person take write im own drop. And as e drop am, una go see a lot of people don already react for this particular comment. That means say they dey support wetin these people write. As people dey drop their own comment, I come just also dey imagine wetin and how this business go take stand because of the impression wey Yul Edochie don already give people concerning the kind of person he is, my people. So na like this we take see am this morning, and I dey very sure say all those concern wey people dey already dey throw for the comment section, say hey, man wey be Yul Edochie and Juju Austin, go don read am, they go don digest am, because online in-law, they no dey give up at all at all for matter wey they already carry for head, say they go see to the very end, my beautiful people. So for all the things we know, na like this we take cross our fingers, dey wait, dey look, dey check, dey also dey imagine join o for this matter, because this matter, say e long well well. This Yul Edochie matter, say e long well well, my people. So na here I go stop. Abeg, if you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Do have a nice and beautiful day. Bye.